que se me sao. Only must be. Get into me. I'm a Jäger for ya. Here's a leper till us. So the cool thing. Okay, so at like a enter. I gave a ski. Hvað þú gerir embla? Ég hefði búið þér tré líka. Já. Hvað þú gerir embla? Kjörnina og blúna. Svona. Ekki fín mynd hjá mér. Og en þeir stelpur? Ég er að tekna tré. Við getum alveg. Þá svo kunstu tré. Svona. Þannig að græna. Svona. Svo þetta. Svo. Hvað eru þið búin að mála, stelpur? Hvað heitir þetta sem þið eru búin að mála? Þetta heitir Dalur. Dalurinn, já. Hvað ertu núna búin að gera, ha? Ég. Sjáum við hvað gerðist þetta. Hvað gerðist? Blandaði sliturinn. Það er allt í lagi. Ég lögum það bara.